Bore da, a chroeso chi unwaith eto i'n hoedfa ni o Eglwys Efengyl Bangor, sydd fel arfer yn dod o Gapel y Ffynnon, ond unwaith eto ar wythnos hon, da ni'n darlledu o'n cartrefi. Da ni'n falch o gael eich cwmni ac yn dymuno bod y gwasanaeth yn mynd i fod o gymorth a bendith i bob un ohono ni. Gadwch i ni ofyn am gymorth yr arglwydd, gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti am fore newydd. Diolch am i ti'n cynnal ni trwy'r nos sydd wedi mynd heibio ac am gael diwrnod newydd i edrych ymlaen at brofi dy ddaioni a dy fendithion di. Da ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd glân wrth i ni ddod at ein gilydd i addoli. Gad i'n amser efo'n gilydd o Dduw Tad fod yn ffordd lle da ni'n gallu canmol dy enw di yn iawn, bod ni'n gallu ceisio dy wyneb mewn gwirionedd am bod ni'n gallu clywed dy air di, am fod y ysbryd yn siarad a phob un ohono ni. Derbyn yn diolch am gwrdd â ni fel hyn, trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Ar fore Sul newydd, mae'n hyfryd cael codi'n lleisiau i ganmol yn Duw. Gwrandwch ar anogaeth y salmydd. Molwch yr arglwydd, fy enaid mola'r arglwydd. Molaf yr arglwydd tra byddaf fyw, cana fawl i'm Duw tra byddaf. Peidiwch gymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un na all waredu. Bydd ei anadl yn darfod ac yn ta'n dychwelyd i'r ddeiar ar diwrnod hwnnw derfydd am ei gynlluniau. Gwyn ei fyd y sawl y mae Duw Jacob yn ei gynorthwyo, ac y mae ei obaith yn yr arglwydd ei Dduw, creawdwr nefoedd a daear, a'r môr a'r cyfan sydd yn ddynt. Mae ef yn cadw'n ffyddlon hyd byth ac yn gwneud barn ar gorthrymedig. Mae'n rhoi bara i'r newynog, a mae'r arglwydd yn rhyddhau carcharorion, a mae'r arglwydd yn rhoi golwg i'r deillion ac yn codi pawb sydd wedi darostwng. A mae'r arglwydd yn caru'r rhai cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio dros ddieithried ac yn cynnal y weddw a'i amddifad. Mae'n difetha ffordd y drygionus. Bydd yr arglwydd yn teyrnasu hyd byth, ath Dduw di o Seion dros y cenedlaethau. Molwch yr arglwydd. Dyma Dduw sydd â diddordeb yno ni'n de. Duw sydd am wneud daioni ni fel i bobl. Be nath Nantlais fe'n weinidog ar Eglwys Bethany Rhydaman yn ystod diwygiad 1954, drefnu rhai o eiriau Salm 103 yn emyn o fawl i ni. Gadewch i ni uno felly i gofio sut un yw ein Duw. Fy enaid bendithia ar arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd. Maddeuodd dy holl anwireddau, iachawdd dy lesgedd i gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddistryw, a gras y coronodd y ben. Diwallodd dy fwrdd a daioni, a treiniau'r ei fawl hyd yn en.
Wel blant, mae'n braf cael eich cwmni chi unwaith eto. Tro yma, dwi wedi dod allan o'r tŷ i chwilio achos mae rhywun wedi deithau bod na drysor wedi guddio yn yr ardd fan yma rhywle. Felly dwi wedi penderfynu mod i'n mynd i chwilio am y drysor yma achos dim bob dydd ydych chi clywed fod na drysor yn dod. So, dwi'n mynd i chwilio rwan. Dyna fa yma. Waw. Grychwch beth dwi wedi ffeindio? Dyma fi. Dwi wedi ffeindio y goron yma yn yr ardd. Wel, dim bob dydd ydych chi'n gallu ffeindio trysor hwn yn ac. Wel, heddiw da ni'n mynd i glywed am rywun arall oedd wedi chwilio am drysor. Ond nid coron fel yma. Oedd o'n mynd i gael coron ryw ddydd, ond coron special. Coron oedd yn ei gael trwy'r ras. Ond mae Heledd yn mynd i ddarllen i ni o'r lythyr nath ysgrifennu. Mae Paul, yr apostol, yn ysgrifennu at eglwys yn Philippi. A mae'n deud fanne, be di'r trysor mawr mae o eisiau ffeindio yn ei fywyd. Felly gwrandwch chi rwan ar Heledd yn darllen. Dwi'n darllen o Philippiaid pennod 3 adnod 1 i 11. Bellach gyfeillion, llawenhewch yn yr arglwydd. Nid yw ysgrifennu'r un pethau atoch yn drafferth i mi, ac i chwi y mae'n ddiogelwch. Gwyliwch y cwn, gwyliwch y drwg weithredwyr, gwyliwch y rhai nad ydynt ond yn gweudur cnawd. Oherwydd ni yw'r rhai gwir enwydedig, ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw, ac yn ymfalchio yng Nghrist Iesu heb ymddiried yn y cnawd. Bod gennyf o'm rhan fy hun le i ymddiried yn y cnawd hefyd. Os oes rhywun arall yn tybio bod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, yr wyf fi'n fwy felly. Wedi enwedu arnaf yr wythfed dydd, o hil Israel, o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfraith yn Pharisead, o ran sel yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith yn ddi-fai. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, yr wyf yn awr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny hyd yn oed, yr wyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd, yr un y collais bob peth o'i herwydd. Yr wyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel mwyn i mi ennill Crist,
am cael yn ddoef heb ddim cyfiawnder o'm heiddo fy hun sy'n tarddio'r gyfraith, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef, fel y caf i ryw fodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Un o addewidion mwyaf cysurlon Iesu i'w ddisgyblion oedd yr un roddodd ar ddiwedd ei amser yma ar y ddaear wedi'r atgyfodiad. Fe ddywedodd o, ac yn awr, yr wy fi gyda chi yn wastad hyd ddiwedd amser. Ai o gyda'i blant, dydy o byth yn gadael ni. Dyn ni ddim bob amser yn ymwybodol o'i bresenoldeb, ond trwy ffydd, dyn ni'n credu i fod gyda ni. Pan fyddwn ni'n cael ymgasglu yn y capel gyda'n gilydd, neu pan mae dros y we fel hyn y byddwn ni yn cwrdd, mae efo ni mewn ffordd arbennig. Mae'n hemyn nesaf yn atgoffa o hyn. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif, mae'n sanctaidd le. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Duw, diolchwn am fore newydd a chyfle newydd i alw arna ti, gan gofio dy fod ti yn arglwydd yr arglwyddi ac yn frenin y brenhinoedd.
Rwy ti yn eistedd mewn gogoniant yn y nefoedd, a seraffiaid o amgylch yn galw allan, Sanct, Sanct, Sanct yw arglwydd yw y lluoedd. Ac eto mor ogoneddus ac mor sanctaidd wyt ti, rwy ti'n agos at dy blant bob amser. A dyn ni'n diolch o ddiwn tad yn bod ni'n cael ein gwahodd gen i ti i brofi dy gwmni, i ddod i weld mwy o thogoniant di ac i ryfeddu at dy ddaioni at ras teg ato ni. Arglwydd, wrth ddod ger dy fron y bore yma, da ni mor ddiolchgar dy fod ti wedi'n cynnal ni trwy'r wythnos aeth heibio. Da ni mor ddiolchgar o ddiwn tad am fendithion cael byw mewn gwlad lle da ni'n profi heddwch. Da ni ddiolchgar o ddiw am y ffaith fod y wlad yn parhau megis i ddod drwy'r cyfnod anodd yma, lle da ni gyd wedi gorfod wynebu ansicrwydd mawr oherwydd y feirws sydd wedi dod i'n byd. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn ymwybodol yr wythnos aeth heibio, yn bod ni wedi methu dro ar ôl tro i dy garu di fel y gydylen ni. A da ni wedi methu dro ar ôl tro i gadw ar hyd y llwybrau rwy ti wedi gosod ar ein cyfer ni. Felly wrth ddod, da ni'n gorfod gofyn unwaith eto, o dad, maddau i ni ein dyledion. Ac wrth i ni ddod fel hyn yn gofyn ar ei ti fadden beie, da ni hefyd yn dod gan edrych ar yr un sail sydd gynno ni dros obeithio, dy fod ti'n maddau y cwbl. Da ni'n edrych at yr arglwydd Iesu Grist. A da ni mor ddiolchgar unwaith eto yn bod ni'n gallu cofio iddo ddod nid ei fwyn i hunan, ond i roi ei hun yn aberth dros eraill. Da ni arglwydd yn rhyfeddu at ostyngeidrwydd yn gwaredwr ni. Ei fod o gyfywch a thi y tad yn un y Duw gyda thi ar ysbryd glân. Eto fe gymerodd ei wneud yn faban bach. Fe gymerodd ei osod mewn byd pechadurus. Fe gymerodd o ddiwn tad ei le yn ddinod mewn pentre o'r enw Nazareth, yng nghanol y dwyrain ac o arglwydd yn Duw. Yng nghanol dinodedd hwn, pan oedd yr angylion yn rhyfeddu ac yn syllu wel be oedd yn digwydd yn ein byd ni, oedd pobl o'i gwmpas o heb sylweddoli pwy oedd o. Fe gafodd o'i gamfarnu o dad, fe gafodd o'i wrthod. Fe gafodd o'i yrru i'r groes, ond da ni mor ddiolchgar fod y groes honno'n obaith i ni. Ac o ddiwn tad, os oes na unrhyw drysor da ni yn dymuno i gael, y trysor hwnnw wedi cael gafel ar yr arglwydd Iesu Grist wrth i Iesu hunan gymryd gafel ynddo ni, a'n symud ni, a'n gwneud ni yn blant i ti. Felly y bore yma o'r newydd, da ni yn gofyn am dy gymorth. Da ni'n gofyn ar ei ti ddangos yr arglwydd Iesu yn fwy clir nag erioed o'r blaen i ni. Da ni'n gofyn o arglwydd yn Duw ar ei ti'n helpu ni i roi yn ffydd yn llwyr ynddo fo. Ysgweli di fod yn dda, nid i'n helpu ni i gyfrif pob dim arall yn werth ei roi fyny mwyn Crist. Gad ni gyfri Crist fel yr un trysor gwerthfawr sy'n rhaid i ni gael gafel ynddo fo. A da ni'n gweddi felly ddiwn tad y bydd yn calon ni'n cynhesu, a'n ewyllus ni'n plygyd ewyllus di, wrth i ti siarad trwy dy air. Da ni yn cyflwyno'n gilydd i ti, yn ymwybodol bod na rai efo gyfidiau, a da ni'n dod ar gyfidiau i'w gosod ger dy fron. Mae eraill o ddiwn tad efo cyfrifoldebau mawr a ddim yn siŵr efallai sut i'w wynebu nhw, a da ni'n cyflwyno nhw i ti. Da ni'n gweddio'n arbennig dros y llywodraeth y dyddiau yma, yng Nghaerdydd ac yna yn San Steffan. Gan ddymuno bod y penderfyniadau sydd yn mynd i gael ei gwneud yn penderfyniadau doeth a chynorthwyol. A rwan mae pob un ohono ni'n gweddio ddiwn tad y bydd yn calon yn agored
i glywed yr hyn sydd gyda ti i'w ddeud wrthon ni. Felly, derbyn yn diolch am y cyfle unwaith eto gael gwrando ar dy lais. Rhod y gymorth i dy was wrth iddo agor y gair i ni, fel y byddwn ni'n gallu rhoi'r clod i gyd i denw di, trwy Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, heddiw, da ni'n falch o gael croesawu Emyr James, gweinidog Eglwys Efengylaeth Caerdydd, i'n harwain ni i fyfyrio yn y gair. Mae Emyr yn weinidog yn yr eglwys lle cafodd ei fagu, a mae'n briod y Catrin ac fe'i magwyddaethau yn yr eglwys yma ym Mangor. Mae yna gysylltiad naturiol felly rhwng yr eglwys yma a'r teulu lawr yng Nghaerdydd. Mae ganddyn nhw 2 o ferched, Ania, Elsie a Molly, a rydyn ni ddiolchgar iddo am roi amser i baratoi ar yn cyfer ni heddiw. Cyn iddo byrgethu, da ni am ganu Emyn sy'n sôn am yn diogelwch yn nwylo Duw. Da ni mewn cyfnod o ansicrwydd yn dydyn ni, ac eto faint bynnag o ansicrwydd da ni'n ei brofi. Tydi Duw ddim yn newid, a da ni'n gallu bod yn ddiogel yn ei ddwylo fo. Beth bynnag a ddaw, da ni'n ddiogel gyda Duw. Os heddwch fel afon sy'n canlyn yn rhoed, neu dristwch fel ymchwydd y llu, beth bynnag a ddaw, ti am dysgais di ddweud, diogel wyf gyda thi.
Wel, bore da i chi gyd yng Nghapel y Ffynnon ac wrth gwrs i unrhyw un arall sy'n gwrando hefyd. Mae'n rhaid i fi gyfadde, mae wedi bod yn ddigon rhyfedd pregethu i gamera ar gyfer yr eglwys yma yng Nghaerdydd, pan i fi yma yng Nghaerdydd. A felly mae profiad bore yma o pregethu i gamera ar eich cyfer chi lan y Mangor yn brofiad hyd yn oed yn fwy rhyfedd eto. Ond diolch i chi am y gwahoddiad a'r fraint o gael gwneud. I ni'n ymddiried i'r arglwydd yn dyn ni. Yn hyn ac ym mhob peth. Ac i ni'n ymddiried yn ei gynllun perffaith tra ar yr un pryd yn dyheu am allu bod efo'n gilydd. Fi'n edrych ymlaen i allu gyrru lan yr A470 eto rhywbryd i fod gyda chi unwaith eto. Wel, trowch os oes Beibl da chi i'r adnodau yna ddarllenwyd yn gynharach, ac yn arbennig i ni'n mynd i ganolbwyntio ar adnodau 10 ac 11. Roedd am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef, fel y caf i ryw fodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Fi'n siŵr mae cwestiwn sydd wedi bod ar wefusau llawer ohono ni yn y misoedd diwetha, a cwestiwn i ni'n parhau i'w ofyn ar hyn o bryd yw, be ydw i fod i wneud? Falle i rai ohono ni wrth i rheolau canllawiau'r llywodraeth newid ac chi wedi bod yn trial addasu ac nawr yn gwynebu dyfodol ansicr a chi'n gofyn, be ni fod i wneud? Falle bod rai ohono ni wedi bod yn arbennig o unig a di teimlo'n ddigon diflas yn ystod y misoedd diwethaf. Deffro'n y bore ac does dim gwaith a sdim hawl chi fynd allan a sdim cyfrifoldebau a chi'n gofyn, wel, be fi fod i wneud? Falle eraill, mae'r misoedd diwethaf wedi bod yn straen. Chi wir wedi bod yn stryglo i ymdopi ac i gyflawni pob peth sydd ei angen a chi wedi cyrraedd pen eich tenyn a chi yn gweiddi allan be fi fod i wneud. Falle i rai ohono ni mae ein cynlluniau bywyd ni wedi cael ei newid yn dramatig. Falle o'ch chi fod yn dechrau yn y brifysgol ym mis Medi, neu yn dechrau rhyw swydd newydd, neu yn symud tŷ, neu dechrau rhyw gyfnod arall newydd yn eich bywyd, a chi ddim yn siŵr nawr, be fi fod i wneud? Falle eich bod chi yn ystod y cyfnod yma di dechrau gwrando ar bregethau fel hyn ar y we, di dechrau holi cwestiynau am fywyd, di dechrau darllen y Beibl a falle bod chi di dod i glywed am yr arglwydd Iesu ac chi ddim di wneud penderfyniad eto. Neu falle bod chi wedi gwneud penderfyniad ac i chi'n ddiweddar wedi rhoi'ch bywyd chi i'r arglwydd Iesu, chi'n Gristion ifanc a chi nawr yn holi be fi fod i wneud. Wel, yn y llythyr yma, y llythyr Paul at y Philippiad, pennod 3 ac adnodau 10 ac 11, mae'r apostol Paul yn gosod allan canllaw gwych ar ein cyfer ni. Mae'n rhoi'r geiriau yma sydd, wel, yn rhyw fath o motto, addas ar ein cyfer ni ym mhob sefyllfa. Nawr, cofiwch am hynny pwy sy'n ysgrifennu. Paul, yr un oedd ar un adeg yn erlyd Cristnogion, yn erlyd eglwys Crist. Paul oedd yn meddwl fod ganddo fe bob reswm i ymfalchio ac ymffrostio ynddo fe ei hun, ond mae fywyd wedi cael ei droi ben i wired wrth iddo fe gwrdd ar arglwydd Iesu Grist. Paul, yr un yma sydd, wel, yn ysgrifennu'r llythyr hwn mewn lockdown. Mae yn y carchar oherwydd beth oedd e bellach yn credu ac yn cyhoeddi. Beth oedd i ddod i Paul?
Beth oedd e fod i'w wneud? Beth oedd gan yr arglwydd mewn stor ar ei gyfer e? Wel, does neb ohonyn ni'n gwybod. Pwy a oer? Ond be mae Paul yn gallu ddweud fan hyn yw, trwy'r cwbl, beth bynnag y sefyllfa, ei uchelgais e, ei nod e, ei fwriad e, ei darged e, yw hyn. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef, fel y caf I rhyw fodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Beth ydw i fod i'n wneud? Wel, y peth cyntaf sy'n amlwg fan hyn, i ni fod i gael perthynas gyda Iesu. Perthynas gyda Iesu. Yn aml pan i ni'n sôn am y neges Gristnogol, i ni'n gallu dweud yn ni bod Duw yn cynnig maddeuant i ni. Neu mae Duw yn cynnig gobaith i ni. Neu mae'n cynnig bywyd i ni. Neu'n cynnig tangnefedd neu llawenydd a phob math o bethau eraill i ni. A mae hynny i gyd yn wir wrth gwrs. Mae nhw'n bethau hyfryd iawn. Mae Duw yn rhoi i'w bobl. Ond mae'r pethau hyn dim ond yn dod i ni oherwydd fod Duw yn rhoi y peth gorau i gyd i ni, sef ei hun. Mae'n cynnig ei hun i ni ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Dyma ryfeddod yr Efengil bod ni yn cael ein gwahodd i berthynas byw gyda Duw ei hun. A dyma un o'r pethau sy'n gosod Cristnogaeth ar wahân. Mae'n wahanol i gryfyddau eraill ag syniadau eraill. Oherwydd nid just rhyw reolau i'w dilyn, yw Cristnogaeth, nid just gwirioneddau i'w dysgu a'i credu, ond person i'w adnabod. Mae wedi mynd yn y blogydd yn ddiweddar, falle bod chi wedi gweld rai o'r fideos yma sydd yn ymddangos ar y we, lle chi'n trio dyfalu ydy rhywbeth yn gacen neu beidio. Mae'n swnio'n od, ond beth sy'n digwydd yw hyn, mae dych chi'r bobl hynod o dalentog yma. A maen nhw'n gallu addurno cacennau, neu teisennau, falle byddwch chi'n dweud, i edrych fel pethau bob dydd. A felly, weithiau mae dych chi rhyw rolyn o bapur tŷ bach, neu potel o win, neu par o sgidiau, neu rhywbeth fel yna, a maen nhw'n edrych yn hynod o realistig. Byddwch chi'n teiri, mae dyna y cwbl ydyn nhw, rolyn o bapur newydd, neu par o sgidiau, neu botel o ddiod, ond yna, maen nhw'n torri fewn i'r peth a cacen yw. Neu beidio. Chi'n trial dyfalu. Cacen neu ddim. A nes bod y gyllell yn mynd i fewn, chi ddim yn siŵr. Ond hyd yn oed, ar ôl iddyn nhw dorri'r gacen, mae'n dal rhywbeth ar goll yn does. Os chi wedi gweld un o'r fideos, na chi'n gwybod beth sydd ar goll yw chi ddim wedi cael bita a blasu'r gacen. Adnabod Iesu yw cael perthynas gyda Iesu. Nid just clywed amdano fe, i weld e, nid just derbyn be mae'r Beibl yn dweud amdano fe a credu fod yr holl bethau mae'n wir amdano fe, ond blasu y gacen, ymddiried ynddo fe, dod i berthynas gyda fe. Pan mae Paul yn dweud fan hyn, rwyf am ei adnabod e. Mae'n sôn am y profiad yna o ddyfynhau yn ein perthynas ni gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r Cristion yn un sydd wedi plygu o flaen y brenin Iesu. A cyffesu yn pechod ni ac ymddiried ynddo fe. Mae'r Cristion yn un sydd wedi dod i
undod â Christ, wedi'n uno â fe trwy ffydd. Mae'r Cristion yn un sydd wedi dod i adnabod Iesu, fel arglwydd, a fel gwaredwr, a prynwr, ond hefyd fel brawd, fel ffrind. A sylwch fan hyn, mae Paul yn dweud, mae hwn yn rhywbeth mae eisiau, mae'n dal i fod eisiau hyn. Rwyf am ei adnabod ef. Mae Paul yn dweud bod e eisiau mwy. Fod e wedi cwrdd â Iesu, a mae wedi dod i gredu yn yr arglwydd Iesu, mae wedi cael yr datgyddiadau ryfeddol yma ohono fe, mae Paul dal i eisiau tyfu yn ei adnabyddiaeth ohono fe. Dyna yw bywyd y Cristion. Dod i adnabod Iesu yn well. Ac mae hynny'n digwydd mewn gwahanol ffyrdd. Ni'n dod i adnabod Iesu trwy ddarllen gair Duw, y gair sy'n sôn amdano fe. Ni'n dod i adnabod Iesu yn well trwy ddathlu'r cymyn gyda'n gilydd fel eglwys. Ni'n dod i adnabod Iesu yn well trwy weddio, trwy siarad a gwrando arno fe. Ni'n dod i adnabod Iesu'n well trwy i wasanaethu a trwy cymdeithas gyda'i bobl e. A dyw hynny ddim yn rhywbeth i ni'n stopio i wneud. Does na ddim pwynt yn cyrraedd yn ein bywydau ni lle i ni fel petai di cyrraedd diwedd y daith, na. A mi'n cofio, blynyddoedd yn ôl nawr, siarad â un gweinidog, bydd llawer ohonoch chi yn ei nabod y parchedig Gareth Davies. Ac ychydig bach cyn i Gareth farw, es i draw i weld ac o'n i, dim ond yn ddiweddar ti dod yn Gristion, ac o'n i ddim yn siŵr eto beth oedd yr arglwydd am i mi'n wneud, a oedd e falle yn fy ngalw i rhyw fath o weinidogaeth, a es i draw i gael sgwrs gyda fe. A o'n nhw'n byw yn agos iawn ato ni ar y pryd, ac o'n i'n gobeithio cael rhyw berl o ddoethineb. Dyma Gristion hyfryd iawn, dyn diwiol, gweinidog, profiadol. Beth oedd e ganddo fe ar ynghyfer i? Wel, fi'n cofio beth ddwedodd fe. Beth oedd y cyngor mawr oedd ganddo fe ar ynghyfer i. Ceisia adnabod yr arglwydd yn well. Na fe. Ar ei wely angen, ar ôl blynyddoedd o ddilyn yr arglwydd ag gwasanaethu'r arglwydd. Na'r cwbl oedd hyn gallu basio ymlaen. Ceisia adnabod yr arglwydd yn well. Dyna'r cwbl oedd yn dal i fod eisiau. Ac wrth gwrs, mae hynny'n rhywbeth sydd yn bosib i ni beth bynnag ein sefyllfa. Oedd e'n wir am Paul yn y carchar, mae'n wir amdano ni heddiw, lle bynnag i ni, a beth bynnag yr amgylchiadau, i ni yn gallu dod i adnabod yr arglwydd yn well. Mae hyn yn dod â ni at ein ail bwynt ni. Yr ail beth, fel petai, mae Paul am i ni wneud. Sef ymdebygu i Iesu. Mae Paul yn mynd mlaen yn dod fan hyn i ymhelaethu ar sut mae adnabod Iesu yn dangos ei hunan yn ein bywydau ni fel Cristnogion. A mae'n nodi 3 pheth yn dod i. Grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef. Nawr, fel ni wedi gweld yn barod, beth sy'n ryfeddol am ein perthynas ni gyda'r arglwydd Iesu yw, wrth i ni ddod i'w adnabod ni'n cael ein uno gyda fe. Trwy waith yr Ysbryd Glân yn ein bywydau ni, ni'n cael ein cysylltu, ein uno ar arglwydd Iesu, efo cwlwm all fyth gael ei ddatod.
Yn wir, yng ngolwg Duw, rydyn ni a'r arglwydd Iesu Grist yn un. Mae ar y groes wedi cymryd cosb ein pechod ni arno fe, mae wedi marw ar ein rhan ni, ac yn gyfnewid mae wedi rhoi i gyfiawnder perffaith i ni. Mae yna gyfnewid wedi digwydd, yr swap gorau gallwn ni fyth i ddychmygu yn hollol raslon, yn hollol aberthol. Mae Crist wedi cymryd yn eiddo ni arno fe, a mae wedi rhoi i ni yr hyn mae yn ei heiddi. A mae hynny wedi digwydd wrth i ni ddod yn un a fe. A felly nawr chi'n gweld, mae'n union fel petai y Cristion wedi marw, ac wedi gladdu, ac wedi atgyfodi gyda Iesu. A mae hynny yn arwain at newid llwyr yn ein bywydau ni. O hyn allan, gan bod ni nawr yn adnabod Iesu, mae'n bywyd ni yn un o ymdebygu, dod yn fwy tebyg iddo fe. A mae hynny'n cael ei weld mewn nifer o ffyrdd. Yn gyntaf, ni'n rhannu y muddugoliaeth Iesu. Dyna mae Paul yn golygu pan mae'n sôn am grym ei atgyfodiad. Ni'n rhannu y muddugoliaeth Iesu. Mae Iesu wedi ennill y dydd. Mae wedi concro pechod a marwolaeth a'r diafol. A mae wedi dod nôl yn fyw. Ac mae'r un pŵer nath i gyfodi o'r bydd, grym ei atgyfodiad ar waith nawr yno ni. Mae Paul yn dweud mewn man arall bod e'n gallu gwneud pob peth trwy Grist sy'n ein nerthu e. Hynny mae'n rhyfeddol i feddwl am hyn, ond mae'r un pŵer yna, pŵer Duw ei hun, yr nerth yna nath greu'r byd, y nerth yna sy'n cynnal y byd, y nerth yna nath atgyfodi Iesu ar y trydydd dydd, mae'r un nerth yna nawr yn ein nerthu ni, ac yn ein cynnal ni, ac yn ein harwain ni. Yna mae Paul yn dweud bod ni hefyd yn rhannu yn nioddefaint Crist. A mae'n sôn yn dydy am cymdeithas ei ddioddefiadau. A hynny ddim yn golygu bod ni rhywsut wrth ddioddau dros Iesu yn ychwanegu at ei aberth e. Na. Mae aberth Iesu ar y groes yn gyflawn. Mae'n ddigonol. Does dim angen ychwanegu dim ato fe, a gallwn ni ddim ychwanegu dim byd ato fe. Ond fel mae Iesu ei hun yn dweud, nid yw unrhyw was yn fwy mae feistr. Nath Iesu rybuddio i ddisgyblion yn y byd fe gewch orthrymder. Os nath y byd ei drin fel hyn, a'i wrthod ag i ladd mae'n rhaid i ni ddisgwyl fod yr un peth yn mynd i ddigwydd i ni nawr fel ei ddilynwyr A mi eisiau ni fod yn barod. I ni'n ffodus yn ein gwlad ni, mae gennym ni fesur o ryddid ac o hawliau ac o ddiogelwch. Ond wrth gwrs, dydy hynny ddim yn wir mewn rannau helaeth o'r byd, ac i ni ddim yn gallu cymryd hynny'n ganiataol chwaith i'r dyfodol. Falle, bydd dilyn yr arglwydd Iesu, ag rannu yn ei ddioddefaint cymdeithas ei ddioddefiadau fe, yn golygu bod ni yn colli teulu a ffrindiau ag gwaith ag ein rhyddid ag hyd yn oed ein bywydau ni, os mae dyna sydd yn gorfod digwydd. Ond mae'r gair yma cymdeithas mor allweddol, dydy, oherwydd beth bynnag a ddaw, mae'n rhaid i ni gofio fod Iesu gyda ni. I ni ddim yn profi unrhyw beth mwy neu gwaith na mae ei hun wedi brofi ar ein rhan ni.
a mae ei gyda ni ac yn gallu cydymdeimlo â ni beth bynnag a ddaw. Yna mae Paul yn sôn hefyd ein bod ni'n rhannu marwolaeth Iesu. Yn cael ein cydffurfio a'i farwolaeth A be mae Paul yn golygu fan hyn yw, wel mae Iesu di marw i bechod yn do. Ac felly nawr, ynddo fe, i ni hefyd wedi marw. I ni di marw i'r hen ffordd o fyw. I ni di troi o'r tywyllwch i'r goleuni. Ni di symud o farwolaeth i fywyd. A felly nawr, mae'n bywyd ni yn un o farw i bechod. I ni fod i godi'n croes ni yn ddyddiol a dilyn Iesu. I ni fod i ladd y pechod yna sydd yn trial ein baglu ni a dalgafel yno ni. Does dim pŵer gan bechod drosto ni, achos ni di marw gyda Christ. A felly nawr, yn hytrach na byw mwyn yn hunan, yn hunanol ac yn falch, i ni fod i ymwadu a'n hunan. A berthu, caru Duw, caru'n cymydog, hyd yn oed caru ein gelynion ni. I ni fod i ymdebygu i Iesu. Ydych chi'n gweld sut mae hyn fod i draws newid ein bywydau ni? Beth bynnag ein sefyllfa, beth bynnag yr amgylchiadau, i ni'n gallu dweud, wel, fi'n adnabod yr arglwydd Iesu Grist a fi eisiau ymdebygu iddo fe. Fi di marw gyda fe, fi wedi fy nghladdu gyda fe, fi wedi fy nghyfodi gyda fe hefyd. A felly nawr, sdim angen i fi fod â cywilydd am y gorffennol, sdim angen i fi deimlo gwendid yn y presennol, sdim chwaith angen i fi bryderu am y dyfodol, oherwydd mae Christ ei hun gyda fi. Ac unwaith eto, mae hynny yn rhywbeth sydd yn bosib, rhywbeth sydd fod yn wir i ni ym mhob sefyllfa. Oedd yn wir i Paul yn y carchar, mae'n wir amdano ni yn awr. Ond dyna mae hyn yn dod â ni at ein pwynt ola ni. Y peth ola, mae Paul yn ei wneud. A'r peth ola i ni fod i'w wneud hefyd, sef dyfal barhau. Dyfal barhau at Iesu. Adnod 11, mae'n dweud hyn. Fel y caf i ryw fodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Weithiau mae bywyd yn anodd. Dyw'r arglwydd Iesu ddim yn addo bywyd rhwydd i'w ddilynwyr. Ni wedi gweld hynny yn yn barod. I ni'n rhannu yn nioddefaint a marwolaeth Christ. Ond ni'n gweld yr un syniad nawr yn dod allan eto. Mae'n drawiadol, nag yw e? Mae adnod 11, mae bron a bod rhyw ansicrwydd yng ngeiriau Paul. Fel y caf i ryw fodd. Chi'n darllen y geiriau a chi'n meddwl, wel, dyw Paul ddim yn swnio mor hyderus â hynny. Dyw ddim yn swnio'n sicr o gyrraedd diwedd y ras. Nawr, wrth gwrs, dyw hynny ddim yn wir. Mae Paul yn sicr, mae ganddo fe hyder. Ni wedi gweld yn barod, mae hyder Paul yn y ffaith fod e'n adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hynny'n wir i'r Cristion. Mae'n dyfodol ni yn sicr, mae'n saff. Mae'n bywyd tragwyddol ni'n ddiogel yn yr arglwydd Iesu. Os i ni'n ei adnabod ac os i ni wedi roi'n ffydd ynddo fe, wel mae'n bywyd ni nawr, wedi guddio'n ddiogel ynddo fe, s'dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrtho fe. Ond be mae geiriau Paul fan hyn yn dangos yw fod bywyd yn gallu bod yn frwydr. Ac ar adegau mae'r frwydr yna yn teimlo mor ffyrnig, chi ddim cweit yn siŵr shwd i chi'n mynd i gyrraedd yr ochr draw. Fel y caf i ryw fodd
gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Yn ystod y cyfnod clo, mae Anya, ein merch hynna ni, wedi bod yn dysgu sut i reidio beic. Ac wrth iddi ddechrau dysgu, wnaethon ni benderfynu yn lle defnyddio stabilisers, yr olwynion bach yna, byswn ni jyst yn gafel yn ddi. A felly, oedd dechrau'r sefyllfa yma lle bod hi yn pedlo, yn galed, ac bod hi yn gafel yn yr handles, ac yn ceisio i gorau glas i reidio'r beic, ac fod na adegau wrth wneud hynny pan oedd hi yn teimlo'n ofnus ac yn ansicr yn gweiddi allan, stop, fi'n mynd i gwmpo. Y gwir yw, doedd hi fyth mewn perygl. Oedd hi ddim yn mynd i crasio, oedd hi ddim yn mynd i ddisgyn na brifo, pam? Wel, oherwydd bod fi yn gafel yn dyn ynddi hi. Mae angen i ni ddyfabarhau. Mae'r arglwydd yn gafel yn dyn ynddo ni, allan ni fod yn sicr o hynny bod ni'n ddiogel ynddo fe. Mae yna adegau lle, falle bydd ni ddim yn ymwybodol o hynny a bydd ni'n teimlo'n ofnus ac yn ansicr, yn bryderus ac yn gweiddi allan. Be fi fod i'n neud? Wel, dyfabarhau. Pan mae'r dyddiau yn dywyll, pan mae'r frwydr yn ffyrnig, pan mae'r storm yn rhio, pan mae'r ffordd ymlaen yn aneglur a ni ddim yn siŵr lle i fynd neu beth i'w wneud, mae angen i ni gadw'n golwg ni ar Iesu. Atgoffa'n hunan o pwy yw yr un ni'n adnabod. Atgoffa'n hunan o yr hyn mae wedi wneud droso ni, a felly pwy ydyn ni nawr mewn undod gyda fe. Ac yna cario ymlaen. Cario ymlaen nes i ni gyrraedd yr atgyfodiad o'r meirw a cael bod gyda yr arglwydd Iesu am byth. Mae angen i ni i ddyfalbarhau. Cofio, dyw pethau gorau'r byd yma ddim yn cymharu gyda'r hyn sydd i ddod. A dyw pethau gwaethaf y byd yma ddim yn para am byth. Mae rhaid ni gofio i beidio cael ein llygadynnu gan y pethau da, i beidio cael ein temtio iawn obeithio gan y pethau drwg, ond dyfabarhau. Dyfabarhau nes y cawn ni rhyw fodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Mwyn ei enw. Amen. Wel, i orffen yr oedfa y bore yma, i ni'n mynd i ganu. Canu geiriau sy'n seiliedig ar yr adran yma yn Ffilipiaid pennod 3. Ac mae'r bennill ola yn dweud hyn wrthyn ni. Am brofi grym datgyfodiad i, a chymdeithas byr dy boen ath gyr, cael fy llunio'n ôl dy farwolaeth drud, yna byw am byth mewn nefol fyd. Dy gael di Iesu gyda mi, yw'r trysor gorau sydd. Ti yw'n nod, ti yw'n rhan, fy llawenydd i am can, ac fydd garaf mwy. Popeth mae y byd
Wel, diolch eto am wrando, diolch am y cyfle i fi gael ymuno yn eich oedfa chi. Na ni gyflwyno'n hunan nawr, na ni weddio i'r arglwydd gyda'n gilydd. O, dad, i ni yn cyflwyno'n hunan i dy ras di, mewn cyfnod sydd mor ansicr. Diolch dy fod ti yn ddiw cadarn a ffyddlon a da. Ac arglwydd, os yw'r cwestiwn yma, beth i ni fod i wneud ar ein gwefusau ni? Os i ni yn bryderus, arglwydd, gad i ni weld beth bynnag arall sy'n digwydd, beth bynnag arall sy'n wir. Mae dyma rwy ti am i ni wneud, adnabod Iesu, ac ymdebygu iddo fe a dyfal barhau, hyd nes y cawn ni i weld e. Dad, diolch i ti am dy gariad di. A ni'n gofyn y bydde di gyda ni yn awr. Os gweli di fod yn dda, gad i'r hyn i ni wedi glywed y bore yma fod yn fendith i ni, yn help i ni, yn her i ni. Gad i'r pethau yma fod yn wir amdano ni. Mwyn dy enw mawr di dy hun. Amen. Amen.